uvesi bani every day ide yaziwe na umntana omncinci sisenkonzweni inkonzo udla ngokuthi sinazo sibe nenkonzo yasengqondweni xa unenkonzo yasengqondweni awulokhu ucinga into eyi-one ucinga leyo uthixo athe icinge ngelo xesha ameni Mateyu 11 verse 28 sithi isihloko ndaba ijobe kayesu 28 izani kum nonke nina nibulalekayo nisindwayo ngomthwalo ndokuninika ukuphumla thabathani ijokhwe yam niyithwale nifunde kum ngokuba ndinobulali ndithobekile ngentliziyo noyifumanela ukuphumla imiphefumlo yenu kuba ijokhwe yam imnandi nomthwalo wam ulula amen haleluya apha sifunda ngoyesu amen haleluya esithi masithabathe ijokhwe yakhe haleluya ngoba yona ilula haleluya kunezi thina zethu sizaziyo haleluya kunezi zethu sisuka nazo kude haleluya lena kayesu ilula amen haleluya ijokhwe kayesu bangcwele kukwenza izwi haleluya uthi mose masizeni kuye sisindwa sinjalo sinokubulaleka yena uzasinika ukuphumla amen haleluya so xa usiza kuyesu akathi shiya izinto zakho ngemva haleluya kodwa uthi yiza nazo haleluya yena uza kunika ukuphumla haleluya ukuze ube uyafumana ukuphumla xa ulapha kuyesu kumele ukuthi uzinikele haleluya kuye haleluya uthi noyithi masibhayibhile masifuneni yena tanti haleluya zonke ezinye izinto zizowulandela haleluya ufuna yena kukuzinikela kuye amen unikele ngako konke kuye haleluya uzicele futhi uhlale ezwini lakhe ngaphezu kwezinto zonke uhambe ngalo haleluya lithi ibhayibhile singaphele ekuliveni kodwa silenzeni haleluya kulapho ke sizotsho sibone khona ubulula beJobe haleluya kulapho sizatsho sifumane khona sisitsho sibone thini inyani uthixo ezinto bethe zizawulandela ziyalandela amen haleluya ukuthi akathi zizawulandela namhlanje haleluya ila ifuna ukuba sihlale kuye haleluya abone ifocus yethu kuye haleluya abone into ukuthi nyana abantu bazinikele haleluya kulapho azasihoya khona haleluya akathi xa ungena ngalamnyango uzawuyenza namhlanje haleluya omnye umhlaba angenzelwa namhlanje wena ungenzelwa haleluya kodwa loo nto ithi suka okanye ubaleka haleluya kodwa hlala kuye uzazibona zizakwenzela haleluya nale nto siyenzayo bangcwele yokunikela apha yokuthini asidlali amen haleluya kodwa senzile izwi likaThixo haleluya because sifuna ubuva ubulula beJobe kayesu haleluya singathi sikhonza nje sibe sibulaleka haleluya abanye abantu baye basijongele umuntu abuze uba abantu kudala bekhonza ithini into yabo besasokola nje besathini kanti thina siyiva yonke loo nto leyo ngenxa lento basenze njani sizinikele asihambi nje kuba kuhanjwe okanye mhlawumbi kuba kungecawe size enkonzweni kodwa ngenxa lento basiyazi basizinikele futhi asikuva thina ubunzima omnye umntu akujonga kusizeni ukuqonda akho nento endiyivayo haleluya ukuqonda ingase ndikuphe okanye imini ibenye ube ndim haleluya uzova akho nto inzima haleluya haleluya because nyhani bakhona abantu abakhonza kufanise into yokuthi heyi hayi laa mzalwane lowana akasoboli uba ndiyamsizela haleluya kanti xa inokuboleka imini ibenye ungava kumandi uba ngulaa mzalwane haleluya uthixo akakhonzwa xa unezinto okanye xa usiva kamandi haleluya umkhonza noba kubi that's why ke ngokuye uphele ungava noba kubi ungexele into yoba awuzixelele into yoba ndizawukhonza xa ndingava kamandi okanye xa ndibulaleka kube ngona ndicinga uyomkhonza usawuze umve uthixo xa kunjalo because uzawuhlala mos ukuba uzixelele uba heyi ndiyabulaleka ndiye enkonzweni uzawufika apho ufuna ukukhululeka namhlanje ngenxa yoba kaloku uze ngenxa lento yokubulaleka kanti xa uqonda uba ndifuna ukukukhonza Thixo kukubi kukuhle ndifuna ukukhonza ndihlale kuwe kulapho uzawubuva khona ubumnandi haleluya abanye abantu ufike bekhalaza kudala ndikhonza kudala ndinikela kudala ndisithini akwenzeki into haleluya kanti yena uye ngenxa lento befuna kwenzeka into uthixo ufuna umkhonze ngenxa lento yoba enguthixo futhi efanele ukukhonzwa haleluya because uthixo umenzi wezinto zonke kodwa iyi-one into angakwazi ukuyenza ukuzikhonza yena ufuna thina simkhonze ngokwethu singalindeli into yokuthi kwayena enguthixo funeka ezikhonzile thina sizakwenzani asizukwenza nto mos sizawuhlala sonwabe usiqonda hayi uzawuya nakuloo nkonzo uqonda zawuya xa ndiqonda uba yethu ndinomdla ngenxa lento yokukhonza kuqonda isika wethu kanti
ukhonza uzixele uba ndiyakufuna Thixo. UThixo ukunika nezi ungakhange uzithandazele. Uqonde heyi kodwa le khandi ithandazele kodwa nasi uThixo yenza. Avele angaqali nangezi usifuna yaqale ngezinye inkonzo ekhandi icinge mos le yenzeke kanjani. Kanti uThixo ubonile ukuzinikela kwakho, uyibona inhliziyo yakho. Ngoba uThixo uyifuna into esenhliziyweni. Haleluya. Akafuni into ukuthi unxibe kakuhle uze enkonzweni ube mhle, ube ungekho kuye. Unganxiba mhle usogqithe sonke apho nxa ungekho kuye ulilise. Uhamba nje, ukhonza nje kuba kungecawa. Kodwa xa uzixelele ngoThixo uza noba u-ayinanga abazidingayo. Uqonde heyi akho mbane namhlanje ayinanga ndizothini. Xa uzinikele awuzibuzi naloo nto. Uba uqamba okusalayo mos andihambi kazi ndinxebile. Thatha into yakho uhambe ubheke enkonzweni. Apha uzawuvuka ujayiva uliba noba u-ayinanga. Umane uliba sibone ngawo sozojayiva befront. Ngelo xesha ucimile tu kuba kanena ndi-ayinanga. Haleluya. Kunjalo umntu ozinikeleyo kuThixo. Haleluya. Kunjalo umntu ovuka ulula bejongwe. Haleluya. Akabali izinto zoba heyi ndizawuvuka nditye ntoni xa ndizayo enkonzweni. Uyenza noba katyanga. Because usixele into ubuyayiva ijogo yakhe ilula. Xa ibinzima ijogo yakhe ubuzawuqonda hayi andinoya ndingatyanga. Ndizawuvele ndilambe sendifa. Uyabona uzithwelisa ijogo enzima wena. Awuzikhululanga tu. Uzithwelisile ubunzima usinestress soba yho ndizawuba nave ndalamba apha enkonzweni. Ngoba ndisahleli phaa ndibe ndilambile. Uzithwelisa ubunzima ke ngoku awuzumva uThixo. Kanti ubuzumva uThixo uza ngoku ulambileyo uqoba awunaxesha ngaloo nto. Uze enkonzweni uzofuna uThixo. Kuthi uzawuvele uzive na uthi ndisendahlutha. Ngoku uthi ndisendahlutha. Kodwa khanditye ulibale wawutyanga. Uthi ngoku umntu ongatyanga xa ufika endlini ufika ulibale phaa wenze enye into. Kanti xa uthwele ubunzima ngokuthi ufika endlini nje sowugilimbisa. Balo wena uthwelise ijogo enzima. Ufika sowugilimbisa ungafuni nothethiswa ngoba kaloku ulaphi. Amen. Kanti xa unejogo elula kaYesu ufika ulibale noba utyanga. Uqonda hayi mani uyozicinga sekunenje hayi mani khanditye. Ngelo xesha khange ulambe nolamba ngenxeni yento yoba uzikhululile noThixo wamnikeza itshansi yokuthi akukhulule. Xa ungumntu ozibambayo uThixo unika itshansi nayo ungaqonde hayi ke wakanika itshansi lo mntu yoba mandimkhulule. Nam xa ukhulula nje nawe ukhululeke emoyeni ukhululeke nasengqondweni because akho nto ikubamba umntu ngathi ingqondo. Because zonke ezi zinto ziqala apha engqondweni before ibheke entliziyweni. That's why nawo ingqondo ilapha phezulu. Ingenxa yento yoba yonke into iqala apha before ibheke entliziyweni. Uqala uyicinge hayi mani ingathi andinamali nje yonikela ndizaya njani enkonzweni. Ngelo xesha iya entliziyweni ufike ukhathazeke ke ngoku. Ukhathazeke xa ufika entliziyweni uqombe hayi kodwa iicawe ziyalandelelana ngokunoba zine okanye zihlanu okoko ndinganikeli ndizothini. Kanti xa ukhululiwe unenjongo kaYesu uthi xa ufika apha noba unamali uqomba okusalayo ndinikelile ngoba ukhona abantu. Ndikhona apha ndinikelile. Ukhona abantu. Kwaye uve uqondo okay anamali but awunyanzelekanga nakuleyo. Okay anamali uqomba hayi mani kade ndisule noba zizitulo. Uve usule izitulo nalapha awunyanzelekanga. Uthi masuThixo masinikele iintliziyo zethu zichwayithile. Akathi masinikele ukuqonda heyi andizawuthina nalo. Naleyo usula izitulo unikela xa uqonda intliziyo yakho itsho. Hayi mama ndizosula. Uqonda hayi ndiyonqanda ukusula izitulo kodwa ingathi zimdaka hayi ziyeke. Uzihlupha akho mntu uza kubambe yokubambisa okanye athini awubanjwanga. Kodwa khululeka nje ngentliziyo yakho. Qonda hayi mandikhalela utshayela namhlanje. Utshayele enkonzweni akho senantsingeni apha akho sembuthweni. Embuthweni masunyanzelekile ukhuphe imali ukuze nawe unikwe imali. Apha akho sembuthweni akunyanzelekanga uqonde yho andinamali andiyethandisa ubetha ndizawuyela ntoni ndizothini. Tshayela nje ufika utshayela uqonda hayi ake ndithi nje utshayele uThixo yena uyabhala. Thina ungasijongi nosijonga thina hayi kodwa sizakunika yona osingathetha akho nto sizakwenzela yona. Kunento abantu ebabambisanyani laa nto yokuthi abantu bazawuthini. Yazi laa nto iyamvalela umntu
uzivalele wena ngokwakho ngenxa yento yokuthi abantu bazawuthini. Xa ndikawungatsho uba abantu bazawuthini ukhululeke bavele baqonde nawe noba bezawuthetha kodwa ufrimo sizawuthetha sithini noba singathetha izumenza nto loo nto sizayithetha baphela abantu sebeyeka ubone ngabo mhlawumbi ngoku nawe bebengakufuni ubone sebekufuna because abona hayi manje umntu ukhululekile akananto ngumntu nje kaThixo. So bangcwele uThixo ufuna ukuthi sizinikele kuye namhlanje sikhulule iijokwe zethu zibe lula singazithwalisi imithwalo futhi nongakwazi uyenza suzithwalisa ukuthi ndizothini ithi hola uThixo uza kwenzela ngelanga ixesha uyayibhala yena nento encinci uyenzayo nomntu lo phaa phandle umnikayo into qonda hayi mani ndinesisonga apha endlini andisifuwa ndisusenza ntoni okanye hayi andirhele utyasonga kodwa hayi mani kodwa ukhona ubani phayana umhlawumbi yena angasitya uhambe uyonikela loo mntu lowo awukuthi uzunikele umntu azocela into kuwo awumlinde azocela ngokuqonda hayi mani kodwa into ethile ingathi andiyidingi noba yintoni nxiba qonda hayi mani ingathi andiyidingi le bhaki yam khange ndiyinike ubani yazi uhambe uyomnika ngolaa hlobo unikelile elo hlobo uThixo uyabhala naye into yokuthi hayi mani ubani unomoya wonikela athi ke nam ndimsikelele akusikelele uThixo ubize ngale bhatyi uThixo ngomso akuphe esona silambu wakhange usilindele ngenxa yokwakunikela kwakho kulaa mntu mhlawumbi laa mntu ubumnika wena ubungayazi noba kanayo omnye umntu uyakwazi umnika mhlawumbi uThixo akuchubulise uba khawunike laa mntu uyomnika kanti kakanayo nyhani uThixo akusikele ubone ngoThixo sekesikelela ke ngoku ngenxa loba unikeze umntu ongenanto kuthiwa wake watsho yimini kubafundi bakhe wathi ndithe ndinqanyiwe nandinika amanzi ndithe ndilambile nandiphukutya bona balaqazayo besimphendini nakanene singayazi nje thina loo nto leyo kanti ngelaa xesha ubusipha omnye umntu ubunikeza uThixo qha wena uyazi and nguye nalukuchumisileyo khawuhambe uyonikela wena uyazi loo nto leyo uzihlelele ucinga wafanele yoba nguwo lo ove wayicinga intoba ndihambe ndiyonikela phaa kanti uThixo uchukumisile ngenye ixesha uThixo ufuna ukubona uba nawe nyhani nalo moya wonikela mane utheya ngawo apha enkonzweni ukazi singabazala siyashumayela izinto ezingazenziyo andithi abazalwana bam aphambi kwethu umntu athethile kanti yena akayenzi laa nto ayithetha ngelaa xesha uThixo ufuna ukujonga uzawuyenza na aqonde athi iqonde nawe teki yamenza umaliqonde intona le ndiyicingayo phaa icingwa nguwe wena ucingwa nguwe kanti ayicingwa nguwe qonde hayi ayikho le nto ndiyicingayo iteki yamenza nobatsha hayi mntakababa kanti xa kuvele wahamba wonikela uThixo wahamba yakunikeza ibe nintsi iteki ayakunika ibhutsi haleluya so bangcwele sizawunikelani siqhutywa nguThixo ezinhliziyweni zethu sizonikela namhlanje sikhona ukuze athobe yena intsikelelo kuthi amen sawuthatha ingoma nalapha kuzo lawula wena kuzo lawula wena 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 kuzo lawula wena
kuThixo, noba ufuna umsebenzi, noba ufuna impilo, noba ufunela omnye umuntu mhlawumbi, noba use-Eastern Cape umthandazo wakho ungafiki khona, uthandazele yonke into nefemeli yakho. Siyathandaza Thank you, Jesus.